السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة la comptabilité marocaine. درسنا اليوم من سلسلة المحاسبات العامة من الصفر سيكون عن ال bilan. لا تنسوا الاطلاع على الفيديوهات السابقة، ستجدونها في الوصف. وإذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا تسجيل الإعجاب ومتابعة القناة وتفعيل الجرس. شكرا على تتبعكم. نبدأ بالتعريف. Le bilan est un tableau qui représente la situation patrimoniale de l'entreprise à un moment donné, généralement établi à la fin de chaque exercice comptable, au 31 décembre. Le bilan est un document comptable que chaque entreprise doit produire au moins une fois par an. Il doit obéir à des normes de représentation légale. Le bilan fait le point sur la situation du patrimoine de l'entreprise à un moment donné. Elle résume ce que possède l'entreprise et ce qui constitue l'origine de ce qu'elle possède. Le patrimoine de l'entreprise est l'ensemble des biens corporels et incorporels, des droits créances, des obligations dettes qui le caractérisent à une date donnée. Le bilan واحد الجدول كيعطينا الحالة ديال الشركة في واحد la date donnée، يعني شنو عند الشركة et l'origine ديال داكشي les ressources من جابتهم. Le bilan كيتقسم على deux parties. La partie droite représente les ressources financières de l'entreprise كيتسمى passif، ال partie gauche كتسمى actif وكتجمع كاع les emplois ديال هاد les ressources اللي عندنا في ال passif. L'actif de bilan, l'ensemble des biens qui représentent ce qui possède l'entreprise. Passif de bilan, l'origine de financement des biens figurant à l'actif. L'actif تا هو كيتقسم على des classes و des masses. Les classes شفناهم في الدرس اللي فات. L'actif كيتقسم على 3 classes: actif immobilisé classe 2، actif circulant hors trésorerie classe 3، la trésorerie active classe 5. ال passif حتى هو كيتقسم على 3 classes: financement permanent classe 1، passif circulant hors trésorerie classe 4، la trésorerie passive classe 5. للتذكير، les classes كاين 9 classes plus classe 0، يعني ال compte des comptes spéciaux. عندنا من ال classe من le 1 jusqu'à le classe 5 كيتسماو les comptes de situation، كيكونوا في ال bilan، و la classe 6 و la classe 7 et 8 كيتسماو les classes de gestion، كيكونوا في ال CPC، غادي نشوفوهم من بعد. نمشيو نشوفو باش كيتكون l'actif. L'actif regroupe l'actif immobilisé, actif circulant, trésorerie actif. L'actif immobilisé regroupe les biens destinés à servir d'une façon durable de l'activité de l'entreprise, comme bâtiment, matériel mobilier. يعني كي regrouper كاع les biens اللي كيكونوا دوزو في الشركة أكثر من عام. L'actif circulant comprend les biens destinés à changer de nature au cours de l'activité de l'entreprise. عندنا des biens غادي يتحولوا، بحال exemple matière première غادي تولي produit fini، هادو كيتسمى actif circulant. من بعد حتى l'actif immobilisé بدورو كيتقسم، عندنا les immobilisations incorporelles، les immobilisations corporelles، les immobilisations financières. عندنا حتى les immobilisations non valeur، mais هادو غادي نشوفهم من بعد. Les immobilisations incorporelles, ce sont des biens sans substance physique, fonds de commerce, logiciels, etc. يعني ما ملموسينش، غير ملموسين. Les immobilisations corporelles, ce sont des biens avec une substance physique, terrain, bâtiment, matériel mobilier, etc. هادو حوايج ملموسين، ديور، terrain، matériel mobilier, etc. وعندنا les immobilisations financières, ce sont des actifs monétaires destinés à être conservés durablement. يعني واحد l'actif الفلوس des liquides بصح كيدوزو عند الشركة أكثر من العام، بحال dépôt de garantie، بحال عندنا des titres de participation، des actions durables, etc. نمشيو من بعد l'actif circulant اللي حتى هو كيتقسم بدورو لزوج، كيتقسم ل stock، soit stock de marchandises ولا matière première ولا produit fini. وكان كيتقسم لل créances. Ce sont des sommes dues par des clients, l'État, des organismes sociaux, etc. يعني كنسالو الفلوس لشي organisme ولا شي client، كيدخلوا هنايا في l'actif circulant. من بعد غادي نلقاو trésorerie actif. Ce sont des comptes bancaires positifs en argent liquide en caisse، يعني فلوس في البنكة ولا فلوس في la caisse. من بعد نشوفو ال passif اللي كيتقسم حتى هو plusieurs masses. Financement permanent اللي هما les ressources dont disponibilité à l'entreprise d'une manière permanente، يعني دي واحد الصفه دائمه كيكونوا في هاد les ressources في الشركه. Exemple, capital ولا un emprunt كيدوزو اكثر من عام. نمشيو لل passif circulant, regroupe toutes les ressources liées à la circulation, la cycle d'exploitation، يعني الفلوس اللي كيتسالونا، يعني les origines من جبنا الفلوس بصح قل من عام. Exemple, fournisseur ولا une dette envers l'État, et cetera. نمشيو لل trésorerie passif. Ce sont des soldes créditeurs remboursés à court terme، يعني des sommes كيسالونا شي ناس في واحد الفتره قصيره بزاف، بحال un découvert bancaire، يعني كنمشيو للبنكه كنجبدو واحد شويه ديال الفلوس، من كيدخلوا الفلوس كيقطعوهم ni minimum 15 jours ولا mais 15 jours لتحت. Après, le bilan et le résultat. À la fin d'un exercice comptable, après plusieurs retraitements faits par l'entreprise, le bilan fait apparaître une différence entre le total actif et le total passif. Cette différence correspond à un résultat réalisé par l'entreprise, peut être bénéfice ou perte. يعني من في التالي ديال العام ملي كنشوفو كنلقاو une différence بين total actif و total passif، هذيك la différence كتكون هي le résultat، النتيجه اللي عندنا، سوا ربح ولا خساره. كي نديرو نحسبوها، كنديرها total actif ناقص total passif، خرجت لنا positif، يعني total actif كثر من total passif، كتسمى bénéfice وكتكون كنسكريوها في ال passif, partie passif. Soit ملي كيكون total actif قل من total passif، كتكون عندنا perte، كنديروها حتى هي في جهه ال passif بصح كنكتبوها بال moins. غادي ناخدو واحد l'exemple, le bilan de départ de l'entreprise Atlas au 4/7/2014. نلاحظوا ما كانش un compte de résultat، يعني l'entreprise مازال ما كومونساتش son activité, c'est un bilan de départ. من بعد في ال bilan de clôture de l'entreprise Atlas 31/12/2014، لقينا واحد différence entre total actif و total passif، ومن بعد ما درنا total actif ناقص total passif، لقينا ناقص، لقينا total actif فايت total passif ب100,000. باش نديرو l'équilibre، كنديروها في ال partie passif، نديرو compte résultat بال plus 100,000، يعني un résultat apparaître: l'actif قل من passif, perte; actif كتر من passif, bénéfice; actif est égal passif, le résultat est nul. الى هنا نكون سالينا ال chapitre الاول من سلسله la comptabilité générale. درس جديد غادي يكون على les principes de la partie double et les comptes. ما تنساوش j'aime الفيديو و j'aime صفحتنا على الفيسبوك وتابعونا على قناة اليوتيوب وتفعلوا الجرس. شكرا على حسن تتبعكم.